Nama kita siapa, Nak? Kita sekolah kelas berapa? Satu. SMA? Iya. SMA mana? YWKA. YWKA. Kita ke sini ngelapor apa? Keroyok. Dikeroyok. Siapa yang royok? Itu kawan. Kawan tu lah, dekat rumah apa? Jauh. Jauh. Cak mano ceritonyo kau tu bisa dikeroyok? Aku nyaluk merokok tadi kumpul. Nah, terus? Buangi rokok itu. Habis buangi. Terus? Adeknyo ngomel nyari. Terus? Iseknyo. Heeh. Balik ngadu. Sangkonyo aku ngajari ngerokok. Padahal? Padahal aku dak. Sudah itu? Senang keluargonyo. Datanglah kakaknyo yang besak itu. Goconyo aku. Berapa kali digocok? Duo. Di mana digocok? Di pasar. Di pasar. Edo dewek yang ngocoknyo apa beduo di situ? Edo dewek. Balik aku ni suruh kawan aku balik. Sudah itu? Balik kejarnyo oleh David tu. Kejarnyo. Duo beradek David. Ini tu. Ah, sudah tu. Kejarnyo siksonyo baru. Nah, baliknyo, udah baliknyo tu. Emaknyo megangnya tu. Mak si Edo tu. Iya. Jadi tiga, keluarga berarti. Tiga beranak dia tu. Iya. Pingsan aku, baru dia lari. Apa? Palak kau digebukinyo. Apa bae kita luka? Ini, memar sini. Palak, eh? Palak tinggi. Tendang-tendangnyo. Sudah berapa kali dia galak ngana? Baru hari inilah. Malam. Adek itu masih kecik, kira-kira umur berapa lah? Kecik masih umur berapa? Lanang, eh? Iya. 4 tahunan, eh? Kau idak nyuruhnyo merokok, eh? Idak. Dia ngambek bekas rokok kau. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.